Raja terlumobe apa hula-hula nami sa lubuk na. Alam mo muna na? Iya songon pinabuhat sa songon riwayat ni inat taon inang nami ang naguspangon matapal barukon. Iya raja na pinupta mamuna siya upo nami na markorme raja pamuha. Anak na tulu sada may raja patujanggar paduhan raja partuhubun patuluhan raja panail iya natuhami no, raja patuhubun ma iya raja patuhubun anak na dua raja putinggi dot raja dunia na mangalak burmangusong na mangalak bur ni raja burmangusong jala sanima huwat taming siya raja dunia imana tuluma anak-anak sada raja puni harangan na mangalak buru ni raja buru manurung na paduahon raja pargolang na mangalak buru ni raja manurung na patuluhon raja pangalbas na mangalak buru ni raja buru manurung kasi nama kami gabi margonanyari itu marga manurung siyan kami magbuton siyan raja pangalbas iya raja pangalbas anak na tulu na parjolo may opo mangisi na mangalak burmangsong guru ni raja burmangsong na paduahon opo labas na mangalak guru ni raja burmanurung na patuluhon opo burari na mangalak guru ni raja buru raja kukuk iya na tuhami ima opo mangisi na mangalak guru ni raja burmangusong ima anak na opat na parjolo may opo balonggo buru manurung na paduahon opo boturan buru marpaw ima apala lalaku sabulas yan na patuluhon opo manade buru manurung na paupatan ima na palatuhami mo se opo risma na mangalak buru ni raja buru mangusong alaniro gabe tulang di na buat raja mangusong iya opo risma na mangalak buru ni raja buru mangusong tulu may na parjolo may ima tulu dua may buru sada anak ima anak na bapak na tutua nami umay na parjolo may na buru nami na maramulia tu marga sinampila na paduahon na buru nami na marhamulian tu anak na buru nami marga siturus na patuluhon ima amata na tutua nami opugyo pana buru mangusong ima na ima inang napostang natapal baruk naman iya opo gapal naman manang inong namin napostangon napatapal barukon anak na manang natubuna arong pito naparjolo may ito nami sa pito umatubuna opak ma baruna tulu ma anak na iya anak na guru na saktangan tubuh na may 5 iya na mangalak guru nila jay guru sagala gabe do yang do inang 2 ma anak sada ma guru dihami apala sa diri may dungi anak paduahon na mangalak guru nila jay guru manalo dangarong lope amang inang ridang dinasida 3 tahun nomor rumah tangga Bapak. Sapul kami di amat raja pinata suripada turun lumau bima di akla nami asa wa kamu amang inang di apal amikon tanyang munai asa
tumibo na sila diang hikon dapotan urat na tubo. Jadi nanggit ko na patuluhon na magporma si lamro si right. Ope amang do inang surpada mangiro lo kami dah mutong hot bitan yang munay. Ay lana sudah ropak ko ang hikon. Bang dia ma dung mana patalo inong namin nasa limatuon sa ito may bumator dapat rokap yang hikon. Iya itu namin nasa kanan amar hamuliam may itu anak nabur namin magkatubing 5 mari na sila tubuna dulu may bere baway 2 ma di na sila bere boro iya bere boro nung marhahuta tu marga si hobbing sada ba di na sila tubu di magabi arong manono di nung namyon napaduahon ito nami maluyo man ito namin tu marga si hotang tu anak nila ang guru namin marga si hotang sada rupi amang inang tidak sila kiri namyon jadi dot pemostong dia mo amang dot inang dot terlumubi ma dia kahula sudah kahula asa gua kamu amang di ito namyon tang yang muna pasato tu di bata ang giat lam tutabana kami di namyon amang jadi ito nami mesti napaopat patuluhon imana marhamulian tu anak nabur nami marga siturus waluma dinasida bere nami orang mana sida bere boru 2 ma bere bawa iya anak nami imana mangalak napa opat ton memang marhamulian tu marga sitijak sada mari nasida bere bawa sada ma bere buru gabiru nasida ma jadi jumlah kuparan nih di enak tahun ini nang namion anong sarimatuon bungu masude 2 ma parumay 3 ma hela bahwa pusya buru 20 bahwa pusya anak tulu opat hela setabi ang opat ma hela magpungo masude 20 siya masude paparan ni inang namyon 20 siya untuk mau betul berusia. Iya inang namanya itu mari tanggal 15 bulan 12 1952 jalan marhamulia ma inong namyon 1970 jalan moding ma inong namyon tanggal 3 bulan 7 2010 sia. Jadi marumur ma inong namyon anak 7 tahun. Soalnya ma amang sudah termulun inong namin, mulate ma. Ang nakining yan akon na si Bawa, asa 12 tahun nomor rumah tangga tu raja tu baru ni raja ibu rumah ledu, daun dah kesikop dan damaru dah 7 tahun baru tu bijak. Jadi nomor 2 nyamma, ese mertulu, tang merasa hotat dobe, itu 20 tahun. Tinggal tikina sebetulnya merasa hotat no. Ngode nangon maida pinoparna asuma benya marsal maduhian, alai hiadui tersakap tanah sau sakan ne bataro. Kita songoni mari hamu matara ada lobi la dari ulah nami saluhna. Somana mabaya tadi bapak kon nakini nama jauh judur ngului. Bo kau mahami tayang nama ngulu pino pernirangon. Asal apa sikop sudi maridangon nasok karibu-ribuan dihami lobi pino pernirangan nanti ni galonna. Songoni ma pangiron nami di hamu raja ni ulah nami. Songoni ma raja huta do sitoro panak kena tasori pada. Malihat ma.
berbau muar kami mengadopi lima ulun dia prasadarion ulun sari matua ni iboto nami manang na lebut nami Ya, memang aja nih. jadi abratikon ya kami sa pinopar na puro raja nasion Malila pamatulog ko hango sa loob na pinopar ni na puro namiyon semulai di na marujung satu apara di batuan na besaryon na nang Roma kami nabayan arat na puro namiyon. Gak, memang aja. Jadi sebagai nami itu hango sa loob na pinopar na puro namiyon. Hello, pati nami. Gabi. Ada di bawah kami na perbuapir. Napasagon nami, tura dyan yung mumburo nami. Ba't kamu nga do godang nakapatus. Saulim. Bal-bal sepasaloman. Pirna to muna pinaparinang buru naman luju-luju masaluk na hamu pangomongan. Mati itu. Gabi memang aja nih. Amang guru, Gabi aja nih. dinang sata mi di boguni halaman muna dia pala di tikion. Gabi apa? Ima marhite dinang batua ibebere nami. Alani do mang guru hamiro manang opung muna manang tulangi ibebere nami on. Lao pasahaton songgat ini nomor ludu pasata mi do perbeber tu hamuna. Mula tupe songoni tari ngatu perbeber. Naku pasata mi dangalani godanga. Dangalani otikna tuk songoni balas maro hamuna songon hatani na dua-dua dong non nang tu hamuna binopar ni ibebere namion asa songon rokoni hatani na dua asa firma poki bahul-bahul pasalongan firma dokter bini hamuna binopar ibebere namion saya luju-luju manang akapasamotan songoni mahatasan hami opung muna marga marpau narosa bonan pasugi mau lihat ma Mulu sari batua ibu tu namion. Takas minoto tu binopara. Ima tu ibebere nami silamro. Perjuru sehari baca tu kabar kona ke amang baru pasu-pasu. Ipa sama tahu kami not si jagaruni. Ang dia ma tujulan nyario bere dukta pataru. O makmon ibu tu namion. Di baju namat tadi rata sirokak mitodim. Ima tangyang nami suak songoni tubere nami buru nami si gasper. Na tukar pai mai mahita burku bawas sita di pasu-pasu di dewata. Ima akan nauli naringgani pujulun narion dinauk sari batua iboto namion. Ang gia ma manupok sahalani raja masuk amat tadi bata ditupak jalan di pasu-pasu mahamu marunak tuturu si bain nagopas berdekat tidak buk si bain nadekar jalan bertujuan tujuh si bain najagar suwan anak mahamu tu buat baru asarong dong amuna sahat tuna serumah dua langsung ngadu tu akabere nami nasing dobe amali giyo suak songoni dohut akabere nami nasing ang giat matujuran nariong
di tabay amat taribata at tuhang pasupasuna sa luhuna daban yang kapahupuna nilaw ito ipasarakot tuhangu di dabar kinuho narahi berkinuho boru asa tabalas niro hatta tujulon narion dukta pataru iwoto nami dauk sari matuaon agiat mantong marsitedok si jagaron naung ape di atas ni halangulu iwoto nami on jupang dihang saruna akan ajagar dalam mangitu sinunga di siapang asapang matok sobat suhi soluh sobat bare asiat tong rola taribata di kai sorakot tuhangu sudi keparan iwoto nami on dabisu dohuk boru nagora jalan nauru gabi jalan saung do di si hariara asa hariara matong bonana rukun dohuk bulunga moro gabi amana mauli burung dohuk pinar boruna jalan saung do si hilit juang asa lomak masih dijuang lomak sobinaboan tulia pihak musa dulu para nih waktu nami mengalaka dapat mari hamunan iluduan jupang matong do na jinalahan asa idolo betul perburuan itu ruang pertanggalan dinadongdong di uluan manatap tu panapahan asiat tong rohani waktu nami rohani taribata dukta bapak waktu nami tu ingana perajian persadok kinani dapat mari hamunan iluduan jupang matong do na jinalahan dalam langsung di sisi sanggar satu sanggar matong aporik dulu bang masa dua horas dalam mangongo bertiga-tiga jalarung do di si sangge-sangge asa mek bulung jior tipis bulung sangge-sangge di baisarak dapat dari batama tuhamu sudah beparan di waktu namun anak pertigor do boru namora jalan daulu gabe namu ya nak kun nami saduhna peparan di waktu nami pebar nang di jalo waktu nami na jagar na uktikir maranak atur marboru marpahupusian anak marpahupusian boru jala sa betok tu namar nono asa tua uput na dulu bertikutus ya da budi arak ni uput na berjului horas de gabi do hika pai hudi kesiap puri o bartu barsar sari bajon ni kotor amion upatu pahami do ulus jadi tersongon dia bian non di hamu peparanna na hu pasata itu hamu amat tari batama mengulusi tebimuna ulus di daging mai di hamu martang tangiam mahamu tarsongon ma partor dinga pitu nakin tubuh ni boto nami tubuh mai anak opak bor mai bebere nami risma da sida sadabe ya bebere jalan itu sada mai tu bahu pusian anak sada mai amang boru ati balas marohamu ya bebere jalan sada mai tu bahu pusian boru ya bebere jalan sada mai tu nono pun 10 Ana isoto hubere kami ala hamido tulang sian simang soktong takas do hubere kami somonong nong di jahon ni berek kulakin peparan ni naguru ko kusimangisi nakina nak nga obat isoto hubere kami peparan ni opusi dumora sada matu nasida sada matu peparan ni iboto nami opusi ridon dari sada ma tu iboto ni lain namin hinan ima perlu bebajar sisa dapat jalur mahamu itu dos maruhamu tiba jadi taringot tu perparean dari rohanami mululau si songono tak cuma berkirim jadi akai saya naison baima ale bawa di sigio maka tuharuan ba mulu tuak kapar perparean do opus ditong ala hurang berani nasida jadi pitu menak keningani, pitu taba. Tolu raja nami. 10 tolu mau lihat. Songoni mah pira ulus na boy. Pasatur nami itu yang akun nami son. Jadi tu ngara di Hamilton. Hula-hula ni foto nami on naik mengulus yak kabe bere nami son. Asa nuai pe. Asa sia mula ina sia mula tepat mula ni kita perserahan di jelma. Naik manoktor hangi pas ulus nami tu yang akun nami son. Baidang majo gudang mula-mula. Laos pada muda mangjo undak soba. Baima na umpat si. Mau lihat nama pada kami nunggu kamu gudang mula-mulai. Asimaro ni bata ditabay ko kang bisig do par binato tabay ng arongi asaboy ang sa itong kon niya nakon nami kulon na mayo akaw la diroha ana rek pagirun na nagodak sa para maroro ana di paroro upida sa luhna do godak si bane ang giya bane ro ni matari mata nanguroy suyak kana tabay ni doi asa honon nami matong
asa nak ko barabat tu ko si balun siat tong rone matari bata tujulon narion di bai sorak ko matu paran ni bato nami sangap asa sahat na sida sarut nomor 2 jana sahat mau di gunung haus pero muda mang matu gondang mangadia tiala dia turun nang berus nang pasate rakon namion asa tanu sabe na to kajeun ne metano turha ke boni hau toras naing mangadia mahi pasha ulus nami tu anak kun nami dison saluhu mahi tagabe saluhu mahi tahoras taringoto ka pasu-pasu muna dari dia kasa ulus nang halipe upung muna marga marbau marga hula-hula di tulang munaw laro mahami songo dalan nain pasaton pasu-pasu tuha muna pinopari ibeberan namin mula tupe anon dihamuna kau punami pinopari ibeberan namin ala terbatas dohu bege song nalasi pasaton nami jadi soal dia ada sumarhata hamuman nala pasahatun ate bula hamda kuboto hami lamang bari ola tuisi hasatan nyon badus di bangido amang goruta jadi do sumarhata hamu pasahato tuisi hasatan Sugoi sapu
Gabi marajan. Nakinin nga basahat hula-hula mangucong do tulang mangucong ulus tu barada tunak burunang soksonnya tulit siap tulang ngami berpaung. Gabi marajan. Jadi ala ulang tidak hutat tahun ala roro hanya satu ulus holong Gabi marajan. terlunggu bisa tawi jangan pinempar ini na burunamion betul namion masuk ke hubungan sonat melila. Gabi marajan. Nah opartusi di dosrohan nami Gabi marajan. di ulang tahun ko akan narin ke sebelah hutan nami ada beren nami. Jadi tung nalam satu ulusok kami selalu na pinempar nami sian hula-hula siap tulang narobot ulus solong berdohong nama tusong hatani na tujuan madok belgat yang rumah belgat yang isoko gabi bang selalu na pinempar na kurunang yon nomor 2 1 gabi na huna poso Majutur kenani. pati nami almas na tusong memahami turun par na kurunang kamu Kilos marwata dari hamu peperni kay nangor. Ordang iso na kanila pasok pasat kami tuwa umar sa ruta paran ni ko namin sa ida sa itong matong amat tamar 2 bata sa matulutian bunga sa do pasat kami ulus tira kun nangon sa may tatubang gabian sa tukar horasan siang kami yang berusaha madiam sa hidupna pasahaton pasu-pasu tuhami terlumobi ma
tu pinopper ni dainang nang jumulo odingon naung sarima tuon sangget matutu raja nami say sahat ma itangiot tuhatta tangi dua munai say sahat mai pinopper ni dainangon asinab tabba ma akapanggawian akapakhorasat di pinopper ni naburu munaon nami sangget matutu tabutar rokak ma nasoma rokak dope marhite tangiang pagidon ni rajai itu hatta sangget ma tangi tuhatta noni ibu ma bere munaon tabutar rokak sok sungoni ma lebih tabai itu hatta ma aka pinopper dia kanau ngadong asalam torok aka pinopper ni naboru munaon raja nami sok soni matutu dia ka atapar saulian nak kanin na pinasaha mo tuhami kaluoy ma pinopper ni dainangon ba dornay ma song hata mangapu nahuli na dinggan na pinasaha mo nai raja nami luma na dur tioman na lote hata nahuli hata pasu na pinasaha mo saluhud na raja nami saunang mamuba, saunang mamose. Bulkal mapacam. Asapir ma to dinya ka pinopat ni naburu mulon ima inang sari mabuan. Luju-luju ma nang aga pangoman di pinopat ni kailan. Alani raja nani. Ala nang rohamu pasato na kapasu-pasu daw yung ding Tuhan ka pinopat ni doy nangon. Hami pe tamaro ro parso patuamu. Songon na ido nya hakanan na tuwa na batok nang sudah ina bulu. So jadi kalia nang sudah pinasa nu aka uhum laul na ringgan ala pagbay ng sadia alani raja nami ba dinggam mahamu dang na mga atuhan raja nami asarohan ni marsoba tu raja so ni ma bobo na uli bobo na dengan siya kami pargel dengom mo
Ang nakadaang nakatulakon law mga bisi nakaradan sa bukit ang kasatay tunga mo na dus dito na mo sa aturan hindi na Raja nami dinaro kapinagparmunaon marsopa tu raja ni hula-hula nami ng tulang nami ng upong nami pe bulutupe raja nami susop buwas mo dimual tiyo na pinasahan ni komparmunaon kurak sop buwas mo raja nami berbabahinon ma rajai sengkiat pasuruhan ni Tuhan nang tuhay na mangihut dan tabay mapasupasuna dihami kaluy ma di pinagparmunaon asa lamadong tujumagar siya ni raja nami pasatong nami lau marsoba turaja ni hula-hula nami sa luhud na baru nami ma raja nami so kata ni natua masih gopa raja nami otik susah dia soba na buta pasat kami tu humur yang nami sa luhud na basa tu hatta man manggohi pasupasuna matuto. Dinang roha mo marsoba tuhami. Tulang muna, doho kung muna marga-marga. Alas marhita ima, di hamo namang burung namin sa lupa. Alaw pinasaat kamu do. Songon juhut na masaudara Tuhan na katulang muna hula-hula muna na marga mausong ng upong muna marga marpaw. Doon ay natiyo. Lasuak songoni ng riti sityo suara. Ang giyan matong tujulan niya riyon. Anatakas doon bigi huboto hami. Nagugumacari ako pinapari pao po namin. Asa songan naik na tiyo na pinasa muna ang iyan matong tujulan nga riyo sa tiyo matong tahon muna ay tujulan na marhite di partuaw ni pao ibebere namin. La songan ni nang rindi sityo suara na pinasa muna tuhami. Tong masa tong mok totong masa tiyo ma tujulan nga riyo lulua mua aga ay na tiyo. Asa songan ni dokon hatan ni na tua-tua dodoron namin tuha muna pinapari ibebere namin. Asa bagot na marhalto man yan yung gata European. Horas matok kami na maay na badjalo. Tulang muna do opong muna batu gada na badiham na napasahaton. So ngani mahata siya hami opong muna do tulang mamulate. Kamu na musik namin. gabi mga gabi Ala na musikok do hani ro mulaw mga rupi. Asa mga Bau punami. Asa bayan ma siguro asa tani. asa bare di hamu ma aka na hubar to si tuwa ka nga sauta step dua ka baru ni hasu to putih ma dia mo perhuwas nami kung natapasikot na magbagi si pangalota bolo hurang mo kayo Ali di bata ama namin tunggu Tuhan hujung kami ala hukak kilala kami dulu Tuhan di gudang ni asin dengan di basam serlungu bili Tuhan di bagas sadaryo madok mulyate do kami tuho ala hukak kilala kami dulu Tuhan dilihat kodo di kami gugu do takka sila suroha boy kami marhahi paso na Tuhan marpungo di kugo niya lamanon ima di na marsyala ale Tuhan na mangulahon adat si hapatahon namin ima di partuan ni ina namin ang ulong ni hami sa tungatungan hulyami ibaga sa tiktok pili Tuhan yang mangulon mahami marhite si panganon dohot si inumon na rade di jolo namin jumulo pasu-pasu mo nila Tuhan asa pangakano ko hong gugurot ni baru tunatang namin nang saluhut nila Tuhan tonggap yung hamin mangida tuho at kaulaon si batang namin Tuhan nalaw si lutan namin dope totong mohol Tuhan na jongjong dito nga tunga namin na manurangi roharot pikiran namin na mayuhon gugo dohot at kadami na siya ko'y asa ang giyatali Tuhan tulus pula no ibagasan asi dohot dami na siya ko'y muliatan matuhan jalo matanyang namin hulang mga sahon guar mo Jesus Kristus Tuhan namin amen dia tersulat lepat debe sok songoni manang dihamu sa luhut na hula-hula nami nang akaraja naro nang kainata naro tulon na yung palatikyon taringot si panganon raja nami nususadia dohoron nai ma hatan ni tetua masih gopa pulang-pulang pangarahop na
O tikso sa di sa panganat pahamin sa tuhat taman namang gohi pas pasuna. Mau lihat. Di hamong mor nami pas hata mo jo tingga panganan sa mabek kamu tuhas utod. Pas hata mo tingga panganan tu hula-hula tu pedo disuhut. Nga pa sa tao pingga panganan tu hula-hula mangusong. Hula-hula mangusong. Pinggan panganan tu tulang mangusong. Las pa sa tao nama pingga panganan tu tulang na robot marpaw. Pasatawuma pingga panganan tubo na tulang manuro. Los pasatawuma pingga panganan tubo na nyari manuro. Sosonyo pasatawuma pingga panganan tu hula-hula na koso sagala. Doon pula balik. Pasahat tamuma pingga panganan tubuh ayat harian nih Hagabipi tersurat di Sada Samuel Pitu ayat 12 dungi dibuat si Samuel masa ada batu jala di patidang di holak-kolang ni Mispa dohot sen jala di dahi warna ewe neser jalannya dong rasira sonwain di rupi Jehovah dohita. Kemudian Samuel mengambil sebuah batu dan mendirikannya antara Mispa dan Yesana. Ia menamainya Ibn Haizer, katanya sampai di sini Tuhan menolong kita. Orang nido sahana. Martam yang maita. Datan nami do pele Tuhan di makamulati yang sudi akasi di kanibasam nang bilen mo Tuhan. Kinong adi Tuhan, kinong mangalaw adat kabat pun kami. Ibarduan yang namin ang buhayan ng Tuhan. Jalan ng masih panganak kami, asang dia marituhan, paso-paso kami, jala makurundugo may ima ginala mangudit ulan namin dengan ini. Atong pasat tamin alituhan ulaw no, asa hamatapang matanggang, asa ang giyak sa tuhan namin ipo dari Tuhan terlaksana sendanya 12 na bawa. Atong malating matunas tujuatis. Siniruhan ito ang Yesus Kristus ito alam meruhan di bata ama. Doon persaudaraan itu dipergadiakan hadongan kita olat nyon potro disalin dengan. Amin. Di hamu amang pada nami. Gabe. Dia lawar hat nami manomu-nomu di haroroni. Ona tulang nami, ona nari nami, soy nang hula-hula nami nakoso. Asa bedang musik na hopartusi. Gabe. hila-hila na koso. Gabi rin Nung biro kami mengadopi, ulaw para sa limatuan ni
paupunami dia pala tingkyon inarohanami di sudenay Gabi Raja Nami. tongdo hita mantok mo ni ati gudang tuang at tapat di ganda soy di siala di sudi aka cuaca do aka ari na lehet na punya ready dan ita dia pala tingkyon so nami Gabi Raja Nami. so kami neng pasato pasu-pasu ma tuhamu pinopar ni inata ng salima duwang Gabi Raja Nami. songon hari gue lahu kami gudang sosadia gudang undang bola pujion oti gudang pola hakahon mulai marhitete neng ma pangalia kami Gabi Raja Nami. buani kita korong ni hula-hula salita jalok meng kita pangalia tiyo gade para musik nami Gabi yang kumang baru nami. atau pasu-pasu mahluin na biduan ni akainata baik damang majo ede puji-pujian ni ima di dalam ni Yesus tanono songo dok ni hatan na tua asa si titi masih gopak golong-golong mapangaruh otik sesaji hargue na hugo kami amat tadi batama namang gohin pasu-pasu Yan lay manurung jolo saya lusung ma tuluma na boy tampasan hanya deh Gabi Raja Nami. jadi perpiaan na tigi songo dia mga belong naya tuala siya kakamara sa area te Gabi na Raja Nami. Saya ada perpungut tu anak tamai, saya ada perpungut tu anak, saya ada perpungut tu guru, saya ada Pau puluh tu nono sedana Raja Nami. Pau puluh tu nono deh. Gabi Raja Nami.
Ada baru amote. Bagi dia mak. Saya Terus parang tadi kan? aman. Eh sasali nang ni paupo nono. Ada baru amote butung. Biasa. Sana kayo magjaro. Ala na yung pasato paso mahami. Marhite de ulo si Toro Rabon. Bedawang majo nahubar to si. Dos marwata, tong pasok na kipo nila dati. Ah, tu kalungan na so pangalan mo. Kalung mo ako. Ah. Na to, ano bang nasoba ko? Ano si pangalan gawa mo sa sa. Oh, iya. Manain mo. Jadi suhu namin Kami raja nami. pas ma asa margati jo dapat pasing-pasing sa kami yan ba tuk mewakili presiden ba anak ba ganti mah halak na jo. Nah, terus pak kos marunong. Iya, Pak. Oh. raja nami. Jadi permusik kami neng rumah kami pas satu pasu tong sebona nyari manuru dek kamu maju amang na hubar tu si. ICP hasatana batur habung may si alana molusyon ama baik ma ama ligyo ati diarong na so boy pasat man suruh habung sana buri tijolo suruh habung ma buri tijolo ama giyo mas buru ala pero na mahami pasat tong pasu-pasu marhite ulos holong beda mang majo na hubar besi